Öyle bir an yaşıyorsunuz ki anneniz odadan mutfağa gelmek istiyor. Mutfakta yemek yemek istiyor ama bir anda öksürük krizine giriyor. Vücudu morarıyor. Nefes almakta zorlanıyor. O an ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. O öksürük geçsin ve yemeğini yesin diye bekliyorsunuz. Bu bazen 5 dakika sürüyor, bazen 3 dakika, belki daha fazla. Ama o an o yemek nasıl yenecek onu bile düşünemiyorsunuz. Yeter ki onun öksürüğü geçsin, nefesini alabilsin ve rahatça yanınızda otursun, yemeğini yesin diye düşünüyorsunuz. Siz de böyle bir şey yaşıyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın.